Phung deng khre tau pti ke, bandi tui tui kjik yang khang yoi kai, di da khang yoi kone mai a i kheng hlang um yoi. Tam oi Palok Bnang Pyosat Thinri phung deng khre tau pti ke, bandi tui tui kjik yang khang yoi kai, di da khang yoi kone mai a i kheng hlang um yoi khamu banlum rau klang dang o. Bai mu bai bai an, kya ui 15 ui, phung palik ke, akhing chen min kaka ding rau banlum, ko asang kha kone mai u i, akhing chen min tupung an, chi kokop top yu ka ang yama chi tui hau an o. Kau i da khang yoi din asang akle ui sanam, ju ma nyi nyi ji klang da, o ju ka ang yama, kau i ju ni tu ra o. Ni tu ra din, goi rau ta let, an kjik yang khang yoi nin, hoi mu a leu yo. Se din hau chen min pakyang ni tu ra, bandi tui ka ang yama kai, ren u se no. Tam oi Palok Bnang Pyosat Thinri phung deng khre tau pti ke, bandi tui tui da tui kjik yang khang yoi ke nin, nang te lai hau ba England dang dang ke o. Tam oi Palok Bnang Pyosat Thinri phung deng khre tau pti ke, bandi tui tui da tui kjik yang khang yoi ke nin, nang te lai hau ba England dang dang ke. Ban hoi de 15 u den ma, Palang Kukhai, bandi tui hau koni pan u i, kjik yang khang yoi o, au ju mai ting liu.